झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। Haino hai lamsogo Deepak Entertainment YouTube channel ni bisingtwi takhuk tei bukhuk song taklai sorkar 2024 o sorkar kwtal de phainai na kwcham phainai norokno o mangpili ni bisingtwi kisisa sai khwnarwnai hinwi ang phaijakha. Norok kaisa subscribe khaidi tei like khaidi tei share khaidi o video no. Taklaini sorkar poriborton de wngnai na tamo taklai public rokni je samani mote hwnkhe Congress sorkar song phaisinai, Delhi o sorkar change wngsinai hinwi jotono salai tongo. Haikhe BJP sorkar rokbo phan sotong laijak tabuk sorkarno bahai khe toisa narwgwi man, obo haino koktwma ongkhorwi tongo. Hwnkhe norok sabono sorkar haino hai tubunani muchung, Congress party rokno de tubunani muchung, hai khe ba BJP party rokno tubunani muchung, norok comment ni bising sai khwnarwi mano takhuk tei bukhuk song. Je mansa Congress rok kok pirwi tongo, borok jotto miliwino kok piro. Hwnkhe tei yang BJP songbo je mansa haino hai sorkar rokno narwknani bagwi borok phan sotong laijak, toisa kok pirlai tongo. Congress sorkar songbo obo hai kheno borok jotto 26 party miliwi borok phan sotong laijak. Taklai sorkar jesa khe phano change khainani hinwi obo haino koktwma public ni bisingtwi bo bising bising jotono koktwma ongkhorwi tongo. Haikhe norok o video no share khaidi, je mansak share khaidi, tei subscribe khaidi, tei like khaidi, comment ni bising janokdi bo sorkar haino hai phaiphinai hinwi norok comment ni bising sai khwnarwdi. Khulumbaikha takhuk tei bukhuk. वाह, क्या सीन है! वाह, क्या सीन है!